Eng speziell Gesangtechnik hunn ech net. Am Thrash gëtt eben net richteg gesong, dat ass méi Shouten. Die! An dat ass méi esou aus dem Bauch eraus, dat geet net aus dem Hals. Wat soll ech do erklären? Dat ass eng Saach vun Training, kënnt net vun haut op muer. An jo, an dat geet vun Zäit zu Zäit geet dat besser an da geet erëm manner gutt, dat hänkt ëmmer dovun of. 2007 ass Skull and Anger entstan. De Fred an ech, mir hate virdrun eng Hardrock-Band, bësse méi am méi lues esou, a mir wollten eppes richteg Thrasheges maachen. Hu mer geduecht, elo oder ni, well mir sinn ebe déi Jéngst an jo, si mer dat ugaangen. Den Numm Scarlet Anger, wéi si mer drop komm? Mir hunn am Internet gesicht no Nimm, hunn natierlech dann eppes probéiert ze huelen, wat et net scho gëtt an hunn iergendwéini eng Kéier deen Numm Scarlet Anger komposéiert souzesoen aus zwee verschiddenen Wierder. Schreiwen ginn d'Lidder zesummen, méi oder wéiniger. Also et ass ëmmer een, dee mat eng Idee kënnt, da gëtt déi Idee ausgebaut, zesummegesat. Dat kann am Proufsall sinn, dat kann doheem sinn, um Computer, dat hänkt e bëssen dovun of. An iergendwann eng Kéier huele mer déi Lidder op. Dat gëtt da vläicht am Ufank méi eng Demo an aus där Demo gëtt dann herno eng richteg Produktioun gemaach. Dat heescht, mir huele se da selwer op, mir mixen se da selwer an dann Gi mer se fir de Mastering, gi mer se dann a professionell Hänn, fir dann och nach Saachen auszebügelen, well mir jo keng Profie sinn. Mëttlerweil ass bekannt, dass de Jeff an ech, mir sinn total Maiden-Fans, quitte eis Musik ass net onbedéngt de Stil vun Iron Maiden. Mee ech mengen, kann ëmmer Iddien dovun erabréngen. Ech mat mam Bass, verschidden Rhythmussen, an hie mat de Soloen ass ass top. Kann, ech mengen dem Fred seng Influenz si bëssen anescht, éischter Metallica mengen ech. Jo, an éischter Linn Metallica. Et wäert an ons Musek fléisst awer éischter esou Bands era wéi Slayer, Kreator an alles wat an den Thrash Metal erageet. Dann forcément och ale Metallica. Bei mär ass et schwéier ze soen. Also bei mär ass et, dass ech elo net onbedéngt dat lauschteren, wat ech an der Band spillen. Dass ech éischter vläit méi roueg, warscheinlech esou déi rouegste Musek an der lauschteren. Ech hunn zwar och Hardbanden, déi ech gär hunn, däerf ech Machine Head soen? Jo. Awer soss am grousse Ganze lauschteren ech awer trotzdem, géif ech soen, méi roueg Musek wéi dat, wat ech spillen. Mee dat, oder Bon Jovi, jo. Mee ech hunn dat hei awer. Awer wierklech ganz gär. Also vum Spillen hier ass dat do awer dat wat mir awer ganz ganz gär läit. Jiddwereen dee e bëssi den Thrash Metal gären huet, soll sech et einfach mol ulauschteren, sech e Bild man. Bis elo krute mer bal nëmme gutt Kritiken, also zu 99 Prozent scho bal nëmmen. Mir si lo net déi wou soe mir si lo déi Bescht, lauschtert eis. Jiddwereen deen sech e Bild wëll vun eis maachen, soll sech eent maachen an op de Concerten, ech mengen et gëtt eis Recht, d'Leit kommen ëmmer méi Leit, et kafen och Leit wierklech Leit eis CDen eben. Mir sinn zefridden esou an d'Leit och, dann dat mécht eis nach méi frou. Mir si Scarlet Anger a mir si beim Plug!